Абзиара шәымаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы есымчыбжьатәи адырраҭара «Хра злоу». Аԥсны аҳәынҭқарра аҿиара аҭыԥк аҿы игылаӡам, аглобализациатә процессқәа араҟагьы имҩаԥысуп. Ааӡаратә процесс ҳалацәажәарц азы иахьа астудиахь дааҳаԥхьеит аԥсихолог Илона Воԥҳа. Илона, хәлабзиақәа. Бзиара, Фатма. Шәақәшаҳаҭума, Илона, иахьа ицәыраҳгаз атема актуалра амоуп ҳәа? Ҳәарада, сақәшаҳаҭуп, ари атема актуалра ду амоуп. Ҳара ҳаамҭагьы ԥхьаҟа ицоит, ҳара ҳҳәынҭқаррагьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿеиԥш аиҭакрақәа мҩаԥысуеит. Адунеи зегьы еицырзеиԥшу апроцессқәа ҳаргьы ҳаҩсны ицаӡом. Ахәыҷқәа рыԥсихика абарҭ апроцессқәа зегьы ианыԥшуама, шәгәаанагарала? Ҳәарада, ари апроцессқәа зегьы ахәыҷқәа рыԥсихика ианыԥшуеит, насгьы шәара ишәҳәеит, ацәажәарақәа еиуеиԥшымкәа ыҟоуп. Ари зегьы ҳауаажәлар имҩаԥысуа апроцессқәа, аиҭакрақәа ахьгәарҭо, иахьырныруа, насгьы хьаас иахьрымоу, ари даараӡа ибзиоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Акызаҵәык аус злоу, мацара ацәажәарала акагьы узыӡбаӡом, ара даара ҳхы аус адаҳулароуп. Шәара аус рыдыжәулоит ахәыҷқәеи адуцәеи, иашами? Аибашьра анеилга, аԥсихологиатә реабилитациа зҭахыз рхыԥхьаӡара рацәан, уи аибашьра зхызгаз ауаа ракәын. Иҟоума иахьагьы аԥсихолог ицхыраара зҭаху? Иахьатәи рпроблемақәа зеиԥшроу еилаҳкаар ҳҭахын. Адунеи зегьтәи апрактика ишаҳнарбо еиԥш, аибашьра зхызгаз амилаҭқәа еиуеиԥшым аетапқәа ирхысуеит. Ари мариаӡам, хаҭала ҳара ҳаибашьра ашьҭахьтәи аамҭа ҳазааҭгылозар, аибашьра иаҳзаанагаз агәаҟра адагьы, иара анырра ду ҳнаҭеит аибашьра ашьҭахь иҟаз аблокада. Избанзар, аблокада ари ԥсихологиатә иҷыдоу ҭагылазаашьоуп. Убри иахылҿиаауа ауадаҩрақәа ахәыҷқәа рааӡараҿын ианымԥшыр залшаӡом. Аматериалтә ҭахрақәа ахшыҩзышьҭра иаҳа иарҭоит, насгьы, аха иҟоуп егьырҭ аҭаацәарақәа, Анцәа иҟнытә, здоуҳатә беиара ахәыҷқәа ирылазааӡо, насгьы иреилзыркаауа ахақәиҭра еиҳау амал шыҟам, дара аибашьра аамҭа шцахьоугьы, дара рхатәы ҳҭнықалақь аҿы рхатәы бызшәала ицәажәо, насгьы иҿио, ирызҳауа аҭагылазаашьа шрымоу, абри еиҳау амал шыҟам. Убри, ҳәарада, аибашьра ашьҭахь иҟоу апроцессқәа, аетапқәа зегьы ахәыҷқәа рааӡараҿын ианымԥшыр ауӡом. Ареабилитациа иахымсыц ауаҩы, абри имоу агәхьаақәа, урҭ рхала ииасӡом, рхала, наҟ-наҟ ахәыҷы изҳацыԥхьаӡа иныԥшыр, ахы цәырнагар ҟалоит, иныԥшуа иалагоит. Иҟоуп убри аҩыза ахҭысқәа, ахәыҷқәа 5-6 шықәса зхыҵуаз, аибашьра хаҭала изгәаламшәо, аха аибашьра иазку аԥхыӡ бааԥсқәа збо адуцәа ртәы ҳҳәозар, уигьы ҳәарада раԥхьаӡа иргыланы ргәабзиара ианыруеит. Ауаҩы иҟазшьа хатә ҷыдарақәа иамоу, убригьы хадара злоу акауп. Ирацәаҩума иара шәара ишәыдҵаало ауаа аспециалист ицхыраара, аԥсихолог ицхыраара зҭаху? Иаҳараӡак аҳәса роуп, анацәа ахәыҷқәа рыманы. Ирацәоума ахҭысқәа ауаажәлар рхаҭарнакцәа, мамзаргьы аҭаацәара рҟынтә ахәыҷқәа раҳаҭыр аныладырҟәуа, рыԥсихика ақәыӷәӷәара анрырҭо? Ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа срықәымшәаӡацт, аха сколлегацәа имаҷымкәа ирыдҵаалоит. Ари аҩыза апроблема ыҟоуп. Акызаҵәык, нас иаартны алацәажәара макьана ҳазыхиаӡам. Илона, шәаргьы ишәҳәеит, ари апроблема ҳауаажәлар иаартны алацәажәара уамак иазхиаӡам ҳәа. Ицәырганы рыпроблемақәа алацәажәара зҭахым рацәоуп, аԥсихологгьы ицхыраара агәра зымгогьы ыҟоуп, иашами? Убырҭ абри аԥынгыла аԥыхразы иаҭаху шәара шәгәаанагарала? Хәыҷык иацсҵар сҭахуп исҳәаз, ахәыҷқәа ацәгьаура рзызуа аиҳабацәа, уи дара рхаҭа ианыхәыҷқәаз рыԥсихика ақәыӷәӷәара рырҭон ҳәа рыԥхьаӡоит аԥсихологцәа. Иара убри рхала ирыӡбо апроблема, абри аҭаацәа абри аҩыза апроблема анроулак, рхала рыҩнаҭа аҩныҵҟа ирыӡбар иаҳа еиӷьыршьоит аспециалист идҵааларц аасҭа, аха уи шәареи ҳареи иаҳдыруа ахҭысқәа, апроблемақәа хылҿиаауеит. Уажәы ҳахәаԥшыр сҭахуп агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» анапхгаҩы Кама Гәаԥиаԥҳа лгәаанагарала. Лара аус рыдылулоит ахәыҷы рацәа змоу ацхыраара зҭаху аҭаацәара. Ҳахәаԥшып уажәы уи лгәаанагара. Ҳусураҿы ирацәаны иаҳԥылоит аԥсихологиатә цхыраара зҭаху ахәыҷқәа. Еиҳараӡак уи аутизм асиндром змоу, ма ауаа рбара, рацәажәара зҭахым ахәыҷқәа роуп. Аҵыхәтәаны имҩаԥаҳгоз амедицинатә гәаҭара иаанарԥшит ахәыҷқәа реиҳараҩык рхәыцшьа, рықәра ишашьашәалам. Иҟоуп аҭаацәарақәа ахәыҷқәа зынӡа ахылаԥшра ахьрырымҭо. Еиҳараӡак уи аԥара амамзаароуп изыхҟьо. Аха иуԥылоит зынӡа ашкол ахь имныҟәо ахәыҷқәагьы. Урҭ рҭаацәараҿы аҭыԥ змоу адепрессиатә ҭагылазаашьа даргьы ирныԥшуеит, зынӡа аҵарахь ицатәуп ҳәа иҟаӡам. 300-к ҳара иаҳдыруа аҭаацәарақәа рҟынтә 30% аԥсихологиатә цхыраара рҭахуп. Илона Кама Гәаԥиаԥҳа излалҳәаз ала, ирацәоуп аԥсихологиатә цхыраара зҭаху ахәыҷқәа. Убри аан ахара анрыду ыҟоуп аҭаацәарагьы. Ианаамҭоу рхәыҷқәа гәарҭаӡом, иҟоуп, лара илҳәеит ахҭыс, ахәыҷы зынӡа ашкол ахь дныҟәаӡом, аха уи аӡәгьы иаиҳәаӡом аҵара аҭахуп ҳәа, цхыраарас ирыҭатәи. Ас еиԥш иҟоу аҭаацәарақәа рҿы мацара ахәыҷқәа аус рыдулара азхаӡом. Избанзар, арҭ ахәыҷқәа хынҳәуеит дара рҭаацәа рахь, апроблема уа ишыҟац инхоит, нас аҭаацәеи ахәыҷқәеи реизыҟазаашьа ашьақәыргылараҿы ацхыраара рыҭатәуп. Шәара Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩнаҿы аус жәуеит, аусуратә процесс амҩаԥысшьа ҳзеиҭашәҳәар сҭахын, издыруеит сара, ауааӡаратә процесс адагьы аԥсихологиатә цхыраара рырҭоит ахәыҷқәа. Шәусура шԥамҩаԥысуа? Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩнаҿы аусура салагеит сынтәа. Аԥхын даараӡа гәаҳәарыла исыдыскылеит, избанзар, сара схаҭагьы ақәыԥшцәа рыҩны ааӡамҭа соуп. Ауниверситет саналга ашьҭахь, ара аус зуаз аԥсихологцәеи сареи иҳаман убри алшара, аԥсихотерапиа ҳәа захьӡу ахырхарҭаҿы аҵара аицҵара. Сара имҩаԥызго агәыԥ, ахәыҷқәа рырҿиара гәыԥ иадҳәалоуп, группа личностного роста ҳәа ахьӡыс иамоуп. Хықәкыс исымоу ахәыҷқәа ирылоу рхатә ҟазшьа ҷыдарақәа аарԥшра, ахәыҷқәа дара ирықәлои, аиҳабацәеи дареи реизыҟазаашьақәа ашьақәыргылара, иара убас рырҿиаратә процесс аҿы ацхыраара. Иарбан ԥышәоу шәара ишәырҳауо абарҭ ахәыҷқәа аус анрыдыжәуло? Сдунеихәаԥшышьа издырҳауеит, зны-зынла убри аҩыза зҵаарақәак, аҭакқәа сырҭоит, ахаан сазхәыцраны сыҟазма ҳәа сгәы иаанаго. Даара аинтерес ду амоуп, илахҿыхуп ҳусура, насгьы ақәыԥшцәа рыҩны ари зҳәо еиқәшәоу аколлектив, аспециалистцәа, аԥышәа ду змоу, ахәыҷқәа аус ахьрыдыруло, ари даараӡа насыԥ дууп ҳәа сыԥхьаӡоит ахәыҷқәеи аҭаацәеи рзы. Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩны аибашьра анеилга ашьҭахь еиҿкааз акы акәны иҟоуп, ҳаргьы ҳаҭааит, иаҳбарц ҳҭаххеит урҭ акурсқәа шымҩаԥырго, ҳахәаԥшыр сҭахуп уажә уа иҟаҳҵаз анҵамҭа. Аԥхын ашкол хәыҷқәа рыԥсшьара иаамҭоуп. Убри аан аус зуа анацәеи абацәеи иабаҳгари ҳхәыҷқәа ҳәа азҵаара рызцәырҵуеит. Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩнаҿы иҟоуп имаҷымкәа ахәыҷқәа разыҟаҵаразы асекциақәа. Акәашара, ашәаҳәара, асахьаҭыхра, абызшәақәа дырҵара уҳәа дасу ииҭаху алихырц илшоит. Араҟа иҟоу аметод ала аурок ахәмаррақәа алаҵаны ахәыҷқәа мааԥсартә еиԥш аус рыдырулоит. Ҳара ҳазҭааз агәыԥ акәзар, уи иалоу ахәыҷқәа фба-ааба шықәса рхыҵуеит. Урҭ зегьы макьана бзиа ирбоит адәахьы ахәмарра, аха аинтернет аларҵәара иабзоураны ашколқәратәи ахәыҷқәа реиҳараҩык еиҳа-еиҳа бзиа ирбо иалагеит апланшетқәеи акомпиутерқәеи. Сара адәахьы апланшет зегьы-зегьы исгәаԥхоит, амала ахәыҷы дҭысхуеит. Еиҳа еиӷьу апланшет акәу, адәахьы ахәмарра акәу, еиҳа ибгәаԥхои? Апланшет. Иахьа хәлаанӡа ахәыҷы апланшет иуркыргьы икуеит иара. Аха сара сгәаанагарала, маҷк уигьы хәыҷык нас иара иахәҭоу аамҭагьы азԥҵәазар акәхап. Избанзар, иаҳҳәап, ҳара ҳанхәыҷқәаз анкьа адәахьы ҳшыхәмаруаз еиԥш, иахьа уиаҟара ахәыҷқәа, урҭ ахәмаррақәа уиаҟара иазҿлымҳаӡам. Убри аҟнытә, сара сгәаанагарала, абыржәы абраҟа ҳахныҟәо, еиуеиԥшым асекциақәа ыҟоуп, ахәыҷы маҷк абри аинтернет даадганы, аинтерес зҵоу аурокқәа абраҟа имҩаԥысуеит, иаҳҳәап, авокал, иаҳҳәап, нас ахәыҷқәа ахьыхәмаруа развивающие игры ҳәа иҟоуп, убри асекциа, англыз бызшәа, аԥсуа бызшәа, убас еиԥш ахәыҷы иара игәаԥхо алихратә иҟоуп абраҟа. Араҟа ахәыҷқәа рыхшыҩ азышьҭны рыдҵақәа нарыгӡоит. Убри аан еилыркаароуп аибабареи аусеицуреи аҵак ду шамоу. Арҵаҩцәа ракәзар, иазгәарҭоит ааӡаратә процесс аҷыдарақәа ишыруаку ахәыҷқәеи дареи рдиалог аиқәыршәара. Ҳаныхәыҷқәаз ҳазегьы адәы ҳақәын, аҩызцәа ҳаман, џьит ҳахәмаруан, Уажәтәи ҳахәыҷқәа џьит закәугьы рыздырӡом, аиаша шәасҳәап. Аинтернет ахархәара бзиоуп, аинформациа уԥшаауазар, аха уааҟәымҵӡакәа ахәмарра мацара, ахәыҷқәа ахәыцра иаҟәыҵт, ахыҭҳәаа рзыҩӡом. Ҽнак сааҭк ахәыҷы дадхалозар аинтернет аҿы, дыхәмаруазар, уи иԥырхагаӡам. Аха иҟоуп ахәыҷқәа уахгьы-ҽынгьы иадтәалоу. 20 шықәса ҵуеит Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩны еиҿкаауижьҭеи. Хықәкысгьы ирыман уи аусзуҩцәа аибашьра зхызгаз ахәыҷқәа ареабилитациатә цхыраара рыҭара. Есышықәса арахь иаарц зҭаху рхыԥхьаӡара иацлоит. Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩны еиҿкаауижьҭеи 15 нызқьҩык иреиҳаны ахәыҷқәа аунажьхьеит. Зегь реиҳа ихадоу араҟа аҽазыҟаҵарақәа хәыда-ԥсада имҩаԥыргоит. Аинтернет ахархәара ааӡараҿы ҳалацәажәар хәыҷык исҭахуп, избанзар уажәы уи аинтернет алаҵәара бзиа амоуп. Ииашоуп, уи ирынаҭоит алшара, аинформациа аԥшаара, аха даҽа ганкахьала ахәыҷқәа реибабара еиҳа имаҷхеит. Аинформациа рацәаны ироуеит, рҵарадырра иаздырҳартә алшара рымоуп. Егьи аганахьала абарҭ амультфильмқәа, иааҟәымҵӡакәа ирышьҭоу арекламақәа, нас ари зегьы убас еиқәыршәоуп, дара ахәыҷқәа иаадымҵӡакәа, убра иаадымҵӡакәа иахәаԥшларц азы. Ҳәарада, уажәы ҳара ҳтәылаҿы ари аус аӡбаразы мацара аҭаацәа роуп изылшо ҳәа сгәы иаанагоит, ахылаԥшра рырҭароуп, шаҟа аамҭа ахәыҷқәа имҩаԥырго, ртелефонқәа аныркуа, рпланшетқәа. Сыҩнаҿы аҭагылазаашьа убас иҟоуп, апланшет ааҳхәаӡом, ателефонқәагьы ирку мацара асра азыҳәан, ма SMS аҩра азыҳәан ирыхәо убри акоуп. Егьирахь аҩны иҳамоуп аинтернет, аха уигьы нас аҭаацәа, аиҳабацәа аҩны ҳаныҟоу ахылаԥшра азаҳуеит. Азакәан бзиақәа Аԥсны иаԥҵоуп, урҭ рынагӡара даҽа проблемакоуп, аха аинтернет ахархәара инагӡаны игәазҭо азакәан макьана иҟаӡам Аԥсны. Ишаҳдыруа еиԥш, имаҷымкәа ашәарҭарагьы ацуп уи аинтернет ахархәара, избанзар иҟоуп асаитқәа, ахәыҷқәа иҭалар ҟалаӡом урҭ асаитқәа рышҟа. Уажәы ҳара ҳаиҿцәажәеит ҳтелеканал акомпиутертә маҵзура ахаҭарнак еиҿцәажәара, иара иҳаилиркааит абарҭ асаитқәа реиҿкаашьа, насгьы ахәыҷқәа абас аинтерес зрымоу абарҭ асаитқәа, иахьыҟоу ахәмаррақәа асаитқәа рҿы. Шәааи ҳахәаԥшып иара игәаанагара, нас иацаҳҵап ҳаиҿцәажәара. Любой производитель, который что-то создаёт, какой-то продукт, он нацелен на то, чтобы этот продукт продвигать. То есть он заинтересован в том, чтобы он набирал популярность, как-то окупал себя, возможно. Точно так же и создатели сайтов, пабликов, каких-то онлайн-игр. Второй вопрос, почему в наше время так сильно, скажем так, затягивает. Вы хотите, чтобы ребёнок, допустим, меньше сидел за компьютером, но надо же его чем-то другим, значит, завлечь. Почему в этой части компьютер побеждает? Меньше затрат. Компьютер в этом плане такой дешёвый вариант, по сути. Одна из причин — это некая такая защищённость от внешнего мира. Особенно в негативной форме это выливается вот в этих анонимов, которые любят пообсуждать. Просто у кого-то виртуальная жизнь совсем другая, может быть, насыщенная. Сколько есть всяких поддельных страниц, там, где у людей дорогие машины, яхты, красивые дома, а в реале всего этого нет. Всё зависит от человека, потому что я не вижу, что вот интернет и игры — это такое, как есть зло. Всё зависит от человека. Один человек способен контролировать себя, другой нет. Для кого-то, допустим, те же соцсети — это способ обмениваться информацией, находить новые знакомства, полезные знакомства какие-то. Это в любом случае зависимость, потому что в крайней степени, ну, как и игромания, точно так же, как и зависимость от азартных игр, это зависимость, которая опять-таки не исходит как от самой игры или от самого интернета, а всё-таки исходит из каких-то внутренних качеств человека. Исгәаԥхеит сара, аинтернет ҟалеижьҭеи аԥсҭазаарагьы аҽаԥсахеит. Ԥыҭҩык ахәыҷқәа рыдагьы аиҳабацәагьы аинтернет иҭоу, урҭ даҽа ԥсҭазаарак рымоушәа иҟалеит. Иашами, шәара шәгәаанагара абри ахышәҳәаар сҭахын. Ари иллиузиоуп. Аиашазын, иллиузиоуп, Русҭам ишиҳәаз еиԥш, асоциалтә даҟьақәа рҿы ауаа ианырҵо асахьақәа, еиҳараӡак аԥсҭазаара ԥшӡа, аԥсҭазаара бзиа, проблема ахьыҟам, еиуеиԥшым асахьақәа ҭарҵоит, иаҳа ирықәҿианы, иаҳа ибзианы рхаҿра аадырԥшразын, дара рыԥсҭазаара шаҟа ибеиоу, шаҟа иԥшӡоу, ихазыноу аарԥшразын. Аха зегьы иаҳдыруеит, аиашазы иҵабыргны, аԥсҭазаараҿ ус ишыҟам, еиуеиԥшым апроблемақәагьы шыҟоу, ари зегьы Аха уи зыхҟьои? Ари дара ишыҟаҵәҟьоу рхаҿра рыдыркылар рҭахӡам азын, ргәы зыбылуа ма ргәы зацԥыҳәо акы акәны иҟазаргьы ҟалоит. Ҳхәыҷқәа иахьа ҳрылацәажәоит, аха ахәыҷқәа ирҿырҵаауеит аиҳабацәа иҟарҵо, рымбои? Ааи, ҳәарада. Убри аибабарагьы ишԥаныԥшуа абри асоциалтә даҟьақәа рҿы рыԥсҭазаашьа? Уажәы аԥсҭазаара убас иҟалеит, иаҳараӡак анацәагьы аус руеит, абацәагьы аус руеит, абацәа инарывагыланы, аамҭа ҳамаӡам ус уааҳахәаԥшыр, зегьы кака-кака ҳаҿуп, аха ҩ-сааҭк аинтернет ҳанҭоу, ҩ-сааҭк ҳҩызеи ҳареи асалам шәҟәқәа еибаҳаҩуеит. Убри ҩ-сааҭк инарылагӡаны ҳаиқәшәар, ҳазхарагьы ҳаибабон, ҳагьеихәаԥшуан блартәыла. Ари аамҭа даҽакалагьы ҳхы аҳгар ауеит. Уи зегьы, нас, ҳара ҳхаҭа аҭакԥхықәра зду иалаҳхуа ауп изыбзоуроу, уи ԥынгылас иҳауазар, уи ҳара ҳхала иалаҳхыз ауп. Ирацәахеит ацәажәарақәа абри аԥсуара ырхынҳәтәуп ҳәа. Шәара шәышԥахәаԥшуеи иара уи апроблема? Сгәаанагарала, ари ус имариоу процесс акәӡам. Егьа ус иҟазаргьы, атәым ҳәынҭқаррақәа роума, ателехәаԥшрақәа роума, егьа ҳадыргалозаргьы, ҳара ҳхаҭа ҳауп изыбзоуроу, ганрацәала иҟоу аиҭакрақәа иагьа ҳадыргаларгьы, иалызхуа уеизгьы ҳара ҳауп. Убри азын аҭакԥхықәра аӡәы иқәаҳҵар ҟалаӡом, уи ҳара ҳауп изду. Аглобализациа атәы ҳҳәозар, ари нас еиуеиԥшым аҷыдарақәа амоуп, насгьы аҿиара иадҳәалоуп, аҿиара иазҳәоуп, иузнымкыло процессуп. Ҳара ҳҽацәаҳахьчоит ҳәа сҳәар, ииашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сгәаанагарала, аглобализациа ҳаԥсуара иаԥырхагаӡам, ҳара ҳхала уи каҳмыжьыр. Аха иара аԥсуара рхынҳәтәуп анырҳәо, иҳалшома уи архынҳәра уажәы, абыржә ҳазҭагылоу аамҭазы, аҭагылазаашьа зеиԥшроу ала? Ҳәарада, еиуеиԥшым аиҭакрақәа ҳбоит, уи ыҟаӡам ҳәа ҳазҳәаӡом, аха ҳара ҳмилаҭ ирымоу ҳаҩнуҵҟатәи ресурсқәа рыла ашьаҭа бзиа ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иҳалҳаршартә ҳаҟоуп. Аԥсуа ҭҵаарадырратә университет аҿы ааӡара апроблема ҭырҵаауеит, издырхиахьеит аԥсуара иазку имаҷымкәа алитературагьы. Ҳахәаԥшып уажәы аҵарауаҩ игәаанагара, нас иацаҳҵап ҳтема. Сара Аԥсны салсны, сналс-аалсны, ауаа абарақәа, ауаа анагақәа, ауаа ахатәрақәа ҳәа изышьҭоу, акрызынбахьоу, акрызыхьхьоу ауаа срацәажәахьеит, акрызхыҵуаз, ақәра змаз ауаа, дышьуа-ишьҳәазырҟәуаз. Убысҟантәи аԥсуаа, иахьатәи аԥсуааи санрыхәаԥшлак, ҩ-жәларык ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Акы, ҳәарас иаҭахузеи, аибашьра иаҳхаагаз зегьы ирхьысит. Ҩба, ҳара аибашьра ашьҭахьтәи ҳхеиҿкаашьа. Ахеиҿкаара ҳара иҳалымшеит. Абри ҳаԥсуара азакәанқәа рахь ихьаҳәит. Иарбан уи азакәан? Иреиӷьӡақәоу ракәӡам, иреицәақәахьоу, иреицәоу, иаҳа иреицәоу, иаҳа иахьатәи аамҭа иаднамкыло. Ауаҩы ихаҭа дыхьчазар, азакәан дахьчо дыҟаӡам, аҳәынҭқарра дахьчаӡароуп, уи ауп аҳәынҭқарра заҳҭахугьы. Аԥсуара ахаҭа суперкультуроуп иааидкыланы. Аха иамоуп иара субкультурақәа. Убарҭ рахьтә иԥхьаӡатәуп ахьӡи ахьмыӡӷи. Аԥсуа хаҵа ахьӡи ахьмыӡӷи рзоуп адәы зықәу ҳәа. Ахьмыӡӷ дақәтәомызт, ахьӡ дашьҭан ианакәызаалак, ахьӡ ирҳауан. Ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ҳаԥсуара жәытә ишыҟаз еиԥш, инеибеиԥшны, абас иааизакны архынҳәра иахьа уажәшьҭа иҳалшаӡом. Аха еиқәҳархар еиқәханы иҟоу ыҟами, иахьатәи еиқәханы иҟоу ауаа, аԥсуара здыруа, аԥсуара здыруа егьиныҟәызго ыҟами, мацқьа шьацқьа иныҟәызго, убырҭ ҳарҿыԥшроуп. Џьоукы-џьоукы ирҳәоит, уажә иаҳҳәап, ашкол аҟны дырҵатәуп ҳәа. Сара хымԥада уи сақәшаҳаҭӡам. Ашкол аҟны иҟаҵатәуп абри ашкол аамҭазтәи аԥхьарақәа ҳәа изышьҭоу рахьы ииагатәуп уи. Ирацәоуп ацәажәарақәа, аԥсуара ааӡара иалацәажәоит уажәы ирацәаны, аха шәара шәгәаанагарала еиҳараӡак аҭакԥхықәра здыда ахәыҷқәа рааӡараҿы, аҭаацәара ракәу, ашкол арҵаҩцәа ракәу, шәгәаанагара хышәҳәар сҭахын. Ҳәарада, раԥхьатәи асоциалтә среда уи аҭаацәара рыҩнуҵҟа ауп. Егьирахь нас ашколқәа, аха арагьы еиуеиԥшым ауадаҩрақәа ҳамоуп, избанзар ахәыҷқәа, уажәы ишысҳәаз еиԥш, нас иаҳараӡак аҭакԥхықәра ан илыдызар, уажәы ангьы аус луеит, лҵарадырра иацылҵоит, аус луеит, дыҿиоит азыҳәан аамҭагьы хәыҷык иаҳа ицәмаҷхазаргьы ҟалап. Иара убас ҳаблала иаҳбоит аиҭакрақәа. Анацәа уажәы амашьынагьы иақәтәоуп, аусгьы руеит, рхаҵа ивагыланы аус руеит, ҳәарада. Ашколқәа рҿы ахәыҷқәа даараӡа ирацәоуп. Ашколқәа ҭәуп, убри зегьы арҵаҩы мацара идҵаны ус изалшаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аҭаацәеи аиҳабацәеи ашкол аҿы, насгьы егьырҭ аҽазыҟаҵарақәа рахь ирго ахәыҷқәа, убарҭ ахәыҷқәа аус рыдызуло аиҳабацәа, ҳәарада, аҭакԥхықәра зду дара роуп. Илона, шәаргьы ҩыџьа ахәыҷқәа шәрануп, издыруеит. Абри ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз ирашәҳәар ишәҭахи ҳтелехәаԥшцәа, анацәа, еиҳараӡак анацәа ахәыҷқәа зааӡо? Саамҭа еиҳарак зду схәыҷқәа роуп. Аусурагьы убас еиҿыскаауеит, дара сырхашәаланы, аамҭа рацәаны иамгарц азыҳәан. Аха иагьа ус иҟазаргьы, лассы-лассы даара иџьасшьоит, зны-зынла санырзыӡырҩуа, арҭ зынӡак рхы иҭоу, ргәы иҭоу сзымдыруазаап ҳәа схы ианазысҳәогьы. Убри азын, ҳәарада, ахәыҷқәа иахьынӡахәыҷқәоу аамҭа рацәа рҭахуп, аха уигьы аамҭакоуп дара ианырҭаху, нас ирызҳацыԥхьаӡа, нас ахәыҷы даниз, ҳнапаҿы даҳкуп, даҳгәыҵакны, нас хәыҷы-хәыҷла изҳауеит, иара дтәоит, ҳшьамхы дықәтәоит, нас ҳааигәара инапы кны аныҟәара даналагалак, ҳнапы кны аныҟәашьа иҳарҵоит. Убас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ахәыҷы иаҳа-иаҳа дҳацҵуеит, ихатә ԥсҭазаара имоуп. Убри ахәыҷы ан дылыдҳәалоуп, аха иара ихаҭа дуаҩыхазны дшыҟоу, иара ихаҭа ихатә ҭахрақәа шимоу, абри зегьы ахылаԥшра арҭаларц. Деилкааны ианаамҭоу ацхыраара иҭатәуп. Ааи. Илона, иҭабуп идуӡӡан аамҭа ԥшааны шәахьҳзааиз. Абзиараз. Иҭабуп аԥхьарахь сышәҭаз. Ҳтелехәаԥшцәа ишәгәаласыршәоит, иахьа астудиаҿы дсасны даҳҭан аԥсихолог Илона Воуԥҳа. Ҳаиқәшәоит иааиуа ахәашаз. Абзиараз.